Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añára Rohingya zati bái, gom asó né? Yián to ekkán video goillám, keén lager ó bái, gom gom lager né? Añára uggwá maincóre fura Rohingyar ekkán bodnam goillá. Keén faida fán lager? Uggwá maincóre mac borabor baijje mari félon hoddé ba. E Rohingya zati bái hoddúrot talat giyé goi. Arekkán hotá de bái, yáni foriyar bol loi kucí dóri honódin nañgi no fare. Iín goijjé de foriyar bolor, foriyar bol loi, foriyar bol loi kucí dóri, yián nizoré nize añsár háila, fura koumoré añsár mailla, ze decót táikto, hé decór koum loi beimani edde munafiki goilla. Hoddúr laf gunari óiye. Tuáñra maijjó, tuáñra bazé na, e decót koum hodún kiyólla bazai ódde? Kiyólla bazai ódde hoó, tuáñra modot maijjó, modot goijjó de bó, tuáñrare tará ek motto mari félaito no hoto. Aijja ze decór hoór, hé decóre hana gorí dódde. Ó Rohingya zati ól, añárar zaga gán hoçé? Hé? Endilla ódde óile añárare honó dece zaga dibo? Báfi soó né mor bái enol, Rohingya zati bái enol. Etolla duniyar uore foriyar bol loi kucí dóra félai do. Ó Rohingya zati ól, foriyar bol loi kucí dóra félai do goi. Keén basi no faredde deikkó né, zaga diyé de íte eddo basi zar goi de. Toi yó oinno oinno decór mazé Rohingya ye foriyar bol loi aré zode dase nizor koumoré ze hodún zulum gaira gorór, óito fare Allah taala tuáñrar hálot endilla goríbo incállah. Híballa sumi goró goi, hé? Ekkán táibolla zaga nái, ekkán dec nái, ekkán zobin nái. Híyot bor híyot mazé mara mari, haça haçi, dóra dóri. Allaye banaiyé ki di añára Rohingya zati báre bazi ól bái enol. Rohingya foriso dite to corom lage né. Hikká za hikká ke mara mari, haça haçi, dóra dóri. Dur dur sei sei. Endilla ekkán behaiya suda koum boni gelam bái añára. Yián Malaysia hoó de yián hondilla dec hoi faro no bái enol. Malaysiar kahani ekkán gorí Rohingya zatoré hoi dahóm. Aijja Malaysiar mazé aiccóm de mui kessú hoóm 30 bosór óiye. 30 bosór fán ekkán fara ta, no? Fara ekkánot tákile yó mui asóm de guñça elaka baade oinno elakar mazé añára ham goijjí to. Honódin, honódin aijja 20-30 bosórot de zati báiye hoijja diyé de aij foijjonto no dehón diya. Ek bái ólle ek báiye hoijja diyé de mui no dehón. Rohingya zator dikká no hoói na. Iín héndilla koum, héndilla solluk koum. Añárar koume bála jinis hoó de yíanoré bafiyaré forok gorí ká no fare. Íba Mog ók, íba Dum ók, íba ar zat ók, íba ozat ók, íba kuzat ók. Ekkán bála jinis hoó de yíanoré forok gorí fara foribó to. Añárar koume yían forok ká no goré, yíanoré basí ká no lo? Bála jinis hoó de yíanoré basí luwa foribó no, no lo. E decór mazé hodún na, e rastar hañsa hañsa bái enol sigaret, uán yían mithai tithai bese de hodún dugan eriya. Foicca fuainde kúle de eriya. Kúle de girós íbaré tuñí no siníba. Tar zedún fuaijja fuain asé, beggín duan híyanor mazé aiyóre adda dibo raitta. Oine duan din fuain inoré gosái di giyé goi, íte hoçé giyé. Besa kina zaá, fucá, fucá hori zaá asé, thaimor uore tin uddú aiyé, ar zonor tala mari. Fuaijja fuainde sabi nizagói hé durot. Ze duan kúille te girós eçé duanot no uddú boiyé diya. Fuaijja fuainde boi besa kina gorí, bas motto fuaijja íte no aile, fuaijja fuainde tala mari dine zagói de duan. Tóile ebar añára Rohingya zat ókkole báfo koum íba hondilla solluk ola koum bái enol. Hodún abiyata fuaindor, hoicca fuaindor kahani hoi dehái diya. 16-18 bosóijja fuaindor kahani hoi dehái diya na, hé? Añára cíkka iín loi no fari, añára adob ahalak iín nizor bútore fit gorí no fari kiyólla, añárar koum iín endilla kiyólla. Ó bái enol, hé? Hondilla, ó Allah, nizottún e fuainninor hálot dehíle riya mor muúntu hokkán duan asé yíano. Bekkín abiyata 16-18 bosóijja fuain. Tarár hálot iín dehíle nizor hoilla gila fári zagói sáf gorí. Háire afsús. Aijja añárar dec zodi añára nize loi diyaré zodi añára azad gorí faittám, añárar bútore endilla solluk, ador, muhábbot, ettefak hoó de yían to Allah taala añárare dito. Nizoré nize fit gorí faittám en hoiyaré nizoré nizottún afsús aiyé Allah. Iín héndilla dec. Aijja 30 bosór fán táki de, e koume koume, e decór zatoré zate honódin ekká muçé tuñçé matamati diyé de uddá no dehón diya, wallahi. Añára amol iín loi no fari, hásá hásilot iín añára loi ká no fari. Ehón to gas façi, goru moicór fúndottú ei fán gorí soli de. Ó Rohingya zati ókkol, Allah taala nizor decór mazé de asé adob ahalak banai no failleyó, banai fari de endilla decót aiccí to. Héndilla koum loi cámil goríyaré Allaye añárar zindigi gorán nuni báiyain ól. Hálak loiyé na. Nizor bútore insániyot foida gorí. Beci afsús lage no, añárar koum inor hálot dekíle. Gom ziníc hoóde yíanoré dam no de, yíanoré siníbolla kucíc no goré, yíanoré feñçai loiyaré nizor bútore fit goríbolla kucíc no goré. 24 gónta de asé januaror fundot ói ebong Allar kudurot endilla ki mamela bazi ól añárar koum ibár hálot ki óibo? Keén lagedde mor báiyain ól, iín hondilla dec olla? Ó bazi, endilla decót aiyaré zodi añára insániyot hoóde ziníccán nizor uore fit gorí no fari yián hoódde óile, mor híyale to Allar muúntu bái uddá fit gorí no faijjum añára. Keén koum ói fare no bazi ól báiyain ól. Duan kúille de, te hoçé hoi no fare, duan hoçé hoi no fare, fucá hoçé te hoi no fare. Fuañijja fuañijja salai nizargói nizor duanor nam gorí. Hoçé fucár hísab, hoçé tiañr hísab. Iín kiyór duara faredde re báiyain ól? Ettefak, tollukor duara, ador muhábbotor duara, biccácor duara. Keén lagedde? Aziya zodi añárar bútore iín fit gorí faridde óile, añárar bútore ektelaf táibo, hoijja fásad táibo, ador muhábbot Allaye dháli dháli no dibo, borkot dháli dháli no dito. Añárar koum iín kiyólla feñçai loi no fare, hoi no fare. Allahu Akbar, Allahu Akbar, bazi ól. Malaysiar mazé yá ze gótona gín ór, óiye, fura Ruáingar hotá hottór bodnam, Allahe. Tuáñra nizoré nize basé na, e decóitta koum hodúnoré keéngorí basaila tuáñra? E decór kanune kiyóre bad no de? Kiyóre, kiyóre? E decóitta, o decóitta, hé decóitta, iín bas nái. Kanun beggín ek dhoilla. Tuáñra noóile mehéçe duwa tunna molai basai diyo. Aziya fura koumoré e decóitta de asé naforot no saibo. E decóitta kiyólla? Añár decót óile añí nize yó saiyum. Tuáñra goittó giyé de modot, balai, burai mazé kiyólla foillam buli hoi. Nizoré nize oforad naforodi no goijjum né. Nizoré nize yó to hínsa goijjum. E decóitta buli ki? Aziya zar hái tar fit bodde báiyain, hé? Zar hór, taré zulumot felor en hoódde óile, añárar koumor hái de zagagín hoçé bábo né. Beci laik laik manúic ókkol asé. Bolke hókumotor manúic uddá asé. Endilla gom gurúfor mazé dine decór azadi duar, dine maa boindor bodola loibolla sar, héndilla gurúfor mazé Saudi Arobot asé de maincóre añí en goijjum, en basi de, en gorí dóra diyum, hén hoiyé de, e Maulana Iliyas sábor zuban hoçé giyé. Yá kiyólla advisor gora foré. Gurúf íba zodi gom gurúf ódde óile, ebbe duniyair manúic beggín asé de óile, te eçe Mogor dalal edde Bormar dalal keéngorí táke gurúf íbar mazé. Hé? Ar Moloi Iliyase mana kiyá no goré manúic íbare? Iín niki hókkor gurúf? Muça Saudi Arobor báiyaindóre, óde añí Bangladecór embasi di eén goijjúm eén hoiyé de gurúf íbat hoiyé de. Íba zodi endilla gom gurúf óile, endilla Mog dalal edde Bormar dalal gurúf íbar mazé keéngorí táke? Ekkena gorí ar dhul no bazaito na, dialogue diya no foribó, nas gan gora no foribó, koum íbaye bála gorí siné buli hoó, Moloi Iliyas sábore. Gurúf íbar mazé endilla manúic keéngorí raikké Moloi Iliyase? Ere koumor bazaror mazé aiyóre dhul bazaibó, untún zade kukur mare de manúic hodún gurúf ínor mazé rakíbo. Tarare mana kiyá no goré Moloi Iliyas sáb? Moloi Iliyas sábottú mana gora foitto to. Decór azadi tuadde ínore dóñk dedde óile, íbattú abas tula foitto to. Íba eçe abas kiyá tuli no fare? Nathok gora no foribó buli hoó, ekkena gorí. Íba gurúf gom hoódde re, gurúf gom óile ki óibo, eçe ziyán asé de, ín to uggúa gom no. Gurúf íbar mazé añára accílam. Te híinore honó ziyame mana no gorér ar gurúf íbattú neeli aiccí de. Híbar mazé zodi Mogor edde Bormar dalal tákedde óile, Bangladecór dalal tákedde óile, íba gom gurúf óilde né? Añára de íbattú aró foñsa gurúf ar nái to. Íbattú advisor gora no foribó buli hoó. Koumore de asé, zendilla mone hoó endilla goríbolla kucíc gorédde guruf hodún bañdí nofaribó, añára juab diyum. Eçe GM asé dé, honó uggúa GM e manúic ítare mana nogoré. Ítar bafdada dómok Bormár dalal bóle. Zibá uggúa Sanaullah né ki Sonoullah uggúa asé ítare. Ene Bangladecór kuala. Rohingya uggúa Bangladecór kualai adadi tuadde híinoré dómok dedde óile, Mole Iliyas tará endilla gom manúic ódde óile, endilla hókkor uore abas dedde óile, guruf íbar mazé ítare GM keéngorí diyé. Ar GM diyé eçe duwá tuinná manúic loiyaré, báiyor loiyaré hoijja fásat óiye. Manúic íbaré mana nogoré. Endilla gom guruf óiye dé, eçe koumor bazaror mazé aiyé dé, sikkira dé Mole Iliyase. Mana kiyá nogoré? Hé? Íba endilla gom guruf fodde noni, endilla dami guruf fodde noni, eçe Bormar edde Mogor Bangladecór dalal keéngorí asé. Tóile buzá za dé eçe ziín asé beggín dalal dé, endilla buzá no za? Kiyá? Faille íbar kilif ódde nuáñço báiyain. Ín manúic gom manúic no, ín ete koumor bazaror mazé giya goré dé. Buijjó né? Mollur burai beggín tará gorá dé. Buzí faijjí toó.